어제도 난 생각했죠. 간절하게 붙잡던 그 어느 것 하나 머물러 있어주질 않아. 이 세상 어느 것도 피할 수 없는 마지막이라는 말이 지나온 시간들을 떠올리게 하는 밤이면 속에 빛을 봐요. And put it in the upper part of the spoon. Make a small hole to release the broth, and you can taste the original flavor of the soup of the Shalambao, ma'am. But please be careful, it's quite hot. You can taste it. And then later, ma'am, you can add a slice of ginger on the top, or you